Асхыс аймааның пазы Абрек Чылтыгмашев республикадағы хабарҷыларнаң тоғасты. Оларны піріктірер паза аймахтағы чуртастаң таныстырар пӧгіннең мындағ чорых пӧл ӱзінҷізін иртті. Чыылығ тузында Хара Тас городтаң килген хабарҷы Наталья Королькова аймахтың пазына 2007 чылда Калуга облазында табылған чааҷының медальонын читірген. Істезіг ле салтары хоостыра ол Асхыс аймаанаң сыххан Пётр Топоев полтыр. Аның соонда орындағы ӱлгӱ чыылысхан улусха аймахтың чуртазын чарытхан. Иң ӧӧні, чонның чуртазын чахсыландырар кирекке хайығ кӧп салылча. Чуртағҷыларны сағыссыратчатхан сурығларны пӧгерге кӱстенчебіс. Аймах проекттерні чуртасха киріп, Асхыстың істін иптепчебіс, таныхтаан устағҷы. Анзынаң олар пасха муниципалитеттерге чахсы кӧзідім полчалар. Пӱӱл чайғыда Катанов аалда чистектерні тоғынҷаң пірігіс азыбызар пӧгін пар. Мынаңар пу аймахта 10 миллион ахчаа олған садтары паза школалар пӱдірілері кӧрілче. Олар пос харахтары кӧр полғаннар, хайди Асхыс аймағында чуртапча, ноо ниме пістің мында пар, аның ӱчӱн мин сағынчам, олар пісні хада иди кӧрінчелер. Ол тоғысты піс ноо мында апарчабыс. А иди чоохтаза, я, кӧп можем чоохтирға, хайдағ пістің, ну, ноо ниме итчебіс и ноо ниме идібістір. А чон аны позы кӧрче. Чыылығда аймах пазы Абрек Чылтыгмашев ідӧк сағамғы сидіксіністердеңер чоох апарған. Пӱӱнгі кӱнде андағлар санында сӧп-сап сури халча. Кӧзідімге, Чоғархы Тӧӧ аалда аның пазы чӧпсіндірбинче, ағаа хоза тузында сығарылбинча. Ідӧк устағҷыны пӱӱл аал хонии сурығларын пӧгеріне хазнаның ахча полызии син парыбысханы хомзындырча. Ирткен чылларда тастығ паза кічіг аалларны тилідер программа тоғынған. Асхыс чирінде ол кӱстіг апарылған. 2017 чылда республикада мал ӧскірерге пирілген хазна ахчазының 70 проценті пу аймахсар пирілҷең. Пу орыс кізі суран, пу ниме же, пістің хайди матырды, піс пу памятникке идібістір. Вот, мин пастағы сағынным провокационный вопрос. А піди кӧнізі кӧрчем, и сірернің ағаа, ну, хынығ, ноо ниме, ну, піс ноға андағ сағыс піске килген, а мин же чоохтап пиргем, что пістің чонға ханны, сағысты кӧмезіг пасха парарға чуртаста кирек. Піс мында ээзібіс, пу пістің чирібіс, я. И пу чирде азахха турарға кирек, ну, піди тыда мағат. Хабарҷылар чыылығ соонда аймахтың ик сіліг орыннарында пол парыбысханнар. Мындағы чуртаснаң толдыразынаң танызып алғаннар.